Lakha Kritroxy Socheng Thenta constituency ke parlo Rongagora Pathuak Lamalong All Party Hills Leaders Conference mass joining amai lapen 6 schedule awareness program kang nipon. Bangso amai long BJP Congress pen Amina Mina Asong COC APHLC Asong hello Rada Phan lapen Khaya Phan Kai Ki Karjap Thiba Song Pusi Rada Tum Chichini si APHLC along Don Plikebra Serkep Ahem Tonatum Chepa Ogdun. Bangso amai long APHLC amai puja ai kathar Bikrom Hansi Kursing Timung Samson Teron Rajen Timung lapen Women Wings lapen APHLC along Klem Bangpu Bangphiatum Tami Chetong Dunsi Mesen alam thi 6 schedule ko anaja kong kedoma lapen non ruling bomb BJP mati Jesemet Karbi Anglong Autonomous Council ke cari tim Karbi Anglong atum ki claim ki chok che hai hue puthak che than che mompon lapen lapu APHLC mai phu jai ka thar kaning je pon ke Socheng Thenta Rongmongwe Rongagora arloki development ke aphialam lo Lapur Rongmongwe block Ningkan Krip Nogaung district Pondet pen nonpu anta Karbi Anglong chewan thek the pulote ko an Karbi Anglong Autonomous Council atumate non kichari bom BJP a sarkar atumsi dak ara raphan claim piponang po pusi than pachini pontekan Rongmongwe asor kado vet ahedi elitum thur pak nahi lake public petition piserak nahi labangke nilitum aphan nang than thedet ke dilai hoela Mane bangso din bang net ka vejok si hadak ponder lupusi 2000 mane ningkan trip hone dolobon hadak ke dopon kali development polite net ka ve polite net pe donang ji pusi alang litum kan ningye nahi le net ave pomat kat thurong lete lage development ke kaita ave det poke la polite lai hoi ke lage ilitum thek lor lo ilitum CM EM atum MLA MP atum anta la 6 schedule pangtang nang ne pa lam ningje rong potamajo Lasi pangtang nang nian de nang theng po por abisar lo yo lasi nang theng lo bang la tuge athea a lo le en det lo te bang nang theng ya our side do khok lo kai Rongmongwe pen Love Sing Terang Karbi Anglong live